esa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana babanda ari nyumba mwana seba nigo isaransiri n'abamanyi b'ikiguzi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umuguzi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umuguzi twesemye kiguzi na kebinto byale na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri Nejideke kumnisano chia mugaso omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibiri n'ibiri n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far the kiamaniaji. Igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Yes. Bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kwari bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ari bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero mugaba na ritayire okorera asigaye kengiya gosebe. And you see what you do, no what you want, what you're going to do for them. Kira rituko ya Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi sato nenusu chabutuko asugo chakomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkurwo gusi na Kenya ngima tena watari ekero musani abrani kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agota ebinganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubona tiritariki homorobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga kiremambia yamatuko yiwike gochakira Jumatatu goika ijuma chinse kumebire chamambia goika chinse isato imeya Ndizi TV Kuna botambe to gochakeri ritukuliao ase ogwansu tumere na manga koraganire ritukulie goro no botuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gero goisiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muri rintura gotika maiga imana tuno to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera kunelia committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobotirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororekana asumurubiryo bwesabaria yobwonchoreria nigo tokwemanya amanke iguru yogo chaka obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yogokora obwonchoreria bwebirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri ko yo tunaiche ndemo Steven umerena
na Steven Ndemo kira rituko ria Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano nibiri nichidegeka 15 chia Mogaso imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundita kuri cyambere yategere naye goru ari enche bana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye muninusu ya Maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibiri nikideke 15 chia Mogaso. Oba chenu ni goboru bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako ya chena buna gokorobo chenu gotwara inyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririwa gatokuria na riratokonye igori toke tokorariwa ndika kitomenye buya kemocha una gotambe ngo batabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV yalingi bono esengencho konye barore muna na etere kobera children's home my guardian akandusiali children's home aka nebinto byane byonsi akandetanka family nimbwate ya abana babere kinyaruka lakini kinyaruke chirende bono chia ikirase chia chire nchibieka omongina iga kwete 2006 bono ena barangereti abana banka batebi bono ninche mamu mino nande tato mino. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi to abarigereria abanjwa abarigereria be TV yaito ya Ndizi TV ingabwakire mbuya mono asengenjo nane nyasatu ancheire nanda toire ribagari giya asengenjo yogosanga na inwe nande emambi ya rero korwa asege pindi kiaboka na nyasaye egentege tanga nintaraji ko ndande esengenjo nyasao yokore ndirobo tukubware ngobo nene bwarenge na mangana mange bwarenge ne mesukosuko ao bwarenge ne meikemebe lakini kwenyorire mambi ya rero tigango toira nene nyasa ngambu ya mono asengenjo atobokire muya mono mochenu ekiagera yore nyasaye tata watore ndirobo tukobo gimanyasaye kwarendiro mwanchwa omorigereria we TV and Ndizi TV nyasaye kwa murendi nande weke mambi yaba no mone none
Ronaldo igure korume aye ngokunirunga nande mbuya abeke TV ya sengenjo ya masababo no mambia tata kago chikotegerera moneno naringane nyasaye tata nasabire to motigo moneno ne tata kune nkoro ya nyasaye tata so asobo konguwa ene mechando ya ye yabwa to moneno ne ekeragendrete kurigerera nyasaye ringane rigo moneno ne tigari kuno bogima bwa nyasaye nande likune obogima bwa yo moneno ne nabo igori kune mechando ya ye nyare kohera ekiagera bonsi abare gokorangeri Yesu nigo bare konyoro obwenya nabo igo oyo igure ringana riao gosoyo ko ringana riao na mataye emambi ya rero nyasaye tigabwene nyasaye se mechando yaye kero kende no koborwa borire nyasaye tigabe ka konyoro moneno ne mbuya mono mone kero ngo gosoma riri ko nyasaye na sabiro moiko ntangane mbuya mono Yesu serieta ria Yesu na sabirina kwegena amen. Nande mbuya mono bono ngwenda gukwanira ase egetabu kia Matayo isano nande ningenda ase egetabu kia Matayo isano kebungo ya isano nemo nande ningenda ase egetabu kia Isaya 44 na ero nchakera yemo ringane rigori gukwana iga mbasenie abare nenchara nerango yokonyora oboronge ekiagera barabwo nabaigotiwe mbasesenirie abare nerango nenchara yokonyora oboronge erango nenchara yokonyora oboronge nga asengencho bari bare nerango nenchara yokonyora oboronge amachibuaye igare noko igotigwa amachibuaye igare nga nokonyora oboronge ekiagera bare nenchara nerango yokonyora oboronge ekine getabu kia Matayo isano nemo tiango ngenda se Isaya yeiga 44 44 nchakera yemo ngakie gokwana aye egokwana iga lingana linene gokwana nga omonene nere bweka ore nyasaye na begokwana mboronge kiokorigia oikomori nyasaye ekiagera omonene nere bweka ore nyasaye igo mune agateba gochinse aye nyasaye omosomba aye Yakobo omosomba one aye Israeli na agochorire bono igwa omonene oria ogotongete ase enda ya nyoko naende okogokonya nigo agoteba iga aye Yakobo omosomba one aye Yerusalemu omochore one toiroka ekero amarika agokwana nga nyasaye ori ogotongete ase enda ya nyoko kende gionsi utagete kobwa igo utagete kumanya nga ning'usekanire n'obogima bwa matukaya ore moyo ning'orio usekanire n'obogima bwao kuboikia ase aboikiri basi Biblia amanya goteba ng'aki nga nyasaye gagotebi Yakobo omochoro oyo iga oyo ore egesaku kiaye gechore muna ekero kende oranyore kwa moitabire omonene Yesu Kristo kero kende gwachire ase omonene kero kende omwanchete omonene kero kende ng'omosasi imore ng'a nigo nyasaye akobori igo ring'ane rigoteba iga ng'a nyasaye ori ogotongete ase enda ya nyoko naende okogokonya nigo agoteba iga nyasaye ori ogotongete enda ya nyoko naende nere okogokonya korwa iboretwe nere ogoikirie ase gwaikire bono ogotaka okoigora amatao otake komanya ng'a nki agoteba ekero ring'ane riachire nyoni inche nachire ngote ng'a nyasaye ori omwancho nyasaye ori ogotongete korwa enda ya nyoko naende nere okogokonya obogima obo obwate nere ogere tobwate ebinto ebio obwate niga agoteba iga ekero ore omoigweri nigo okoigora amato gwategera ng'a ninki agoteba iga aye Yakobo omosomba one aye Yerusalemu omochore one toiroka bono omanyire gogotebi iga tiga ntumie erieta eri riao kongokwana ria Yakobo
omochore unyasaye Israeli omosombo nigo ngotebaiga tigantumia ye igo mochore unyasaye ayokoenda kwa mosasi manyasaye okoenda kwa morigi nyasaye ngakia marika goteba ngatoiroka bono agoteba ngatoiroka gochinse isato yamanya gotebaiga ning'umore amache ase abare nerango oinyasa goteba omoira amache manya ase abare nerango nintubore chindoche ase ense nyomo ase ense eri enyomo etakageirie nyasaye nero oratubore chindoche ororo nyasaye otuboire chindoche bosi bwao ase okagerete obogima bwomete ase okagerete ebinto bikong'ete ase okagerete otagenderere ase kwerusiri moyo ase gwatebia abanto botuko ng'eng'entore ase kero kende gwonchokana botuko bwaki banto bande kero chitoro chiaborire bono kono gwonchokana okoba mboche boki chitoro nchiakobora botuko bwakia kero kende orengereri bweng'ente kero kende orenge ng'aki ogotiga abana bao kero kende orengereria obogima obo bwereira kero kende gobwate chikesi kero kende obwate bina kotini kero kende okumeti mboche bokimambi ng'ende nchigokora gento gete nyasaye otebire ng'a natubore amache ase ense enyomo nyasaye nagotuborera amache ase ense enyomo omanyire goteba iga ase ense enyomo ning'umore omoika one igoro ase abanto bororeria rwao ninsesenie abana bao nyasaye otebire ng'a naumore omoika igoro ase abanto bororeri rwao nyasaye nasesenie abanto bao oi nyasaye otebire ing'ere naumore omoika igoro ase abanto bororeri rwao naende nasenia abanto bao ekero okoreteki ekero korumoinari kwabeire nerango yokorigia obonene bwa nyasaye kwabeire nerango yokorigia ring'ana ria nyasaye ninkio mwanju nagotebi obogima obo tomenyete nigo bore obokong'u nobogima obo tomenyete kero kende twatwarire abanto abang'ainereri bobomaene twatwarire abanto bakweroka mbamumaete nyasaye barabu nkoenda bari kanisa lakini kwanyora yago koratari ayo boronge taraba nerango korigia ayo boronge kero kende nabo konyora ng'ekine kikiao bwate oimo koenda kame kanisa okogenda omosasi manyasaye nero okebegete kotini abwo naende agotacherete amaguta kero kende nabo konyora ng'abanto abagochie kanisa amo nokoro nomonto arakona kogotisiera agoteba tokomenya kero kende nabo konyora ng'aene ntakana gwatigetwe abaibori bao gose abari abaisomoke bari batigarete mwobare naende nkoenda bare kanisa lakini bagopimerete obogima ninkintagete kogotebia omwanchwa bibilia goteba ng'a mbare negesio mbasesenirie abare nenchara nerango yokonyora oboronge aye gento gioka kware konyora rero tigebe ng'agantaka nakwo okobeka erindo obwene ime yao nakarisi nakoire okobeka erindo obwene ime yao aye kabe nenchara nerango yokonyora oboronge aye rigi oboronge bwa nyasaye aye kero bagenderete gokorera obobe bakogosere aye abera tigakorigereria aye abande kaba nenchara yokonyora oboronge ekegioka naki keragere osuke eke naki gioka keragere oronyora amaseni ya nyasaye bagokwaneire amarieta amange batebire amarieta amange bakorokire amarieta amange bakorokire kero kende okorigereria abantu bande bagoteng'a okorigereria kwarigereria muno omorogi inyora ng'a nyasaye ogotongete lakini barabwo abakorora okorigereria kwarigereria muno omorogi okorigereria kero kende kwarigereria muno omoibi bagoteba okorigereria kero kende kwarigereria muno omogengi paka banto bande mbaro bagoeta bateba ng'omonto oyo iga tari muya okorora nagenda gose nduminati gose ng'ai akare lakini onye komaete ng'a nore oboronge rigio genderera korigia oboronge bwa nyasaye torosa
bakwanire lakini toro sakuri yoboronge bwa Nyasaye kaba nenjaro nerango omuntu ore nenjara nerango ni gakuria omuntu ore nenjara nerango ni gakuria obotuko no mugaso anyara omuntu ore nenjara nerango tagetobonda igakoboka saa 10 gose taikorara ase ngenja atagete kuria ebiense ese ngenja atagete kuria nibo bona ekaba nenjara nerango yokonyora oboronge bwa Nyasaye ngaibokoru igobokoru ase Nyasaye kendera kona korigari yobuya bwa Nyasaye onya abantu bakogukwana bobe Nyasaye goteba kwane buya onya abantu bakokora iga ayekora maya kendera kuria ekene kia mangana na gote ngomwali bwa mangana Nyasaye goteba ngonya tariaye na ase ni abantu bororeri ruao Nyasaye natubora maja asa omo ense nyomo iko nora abantu baroje tori kwenyara kanyomba kwamenyira akago tweruko ruwa matuka mange ense yiyo metokoranga bese tayo enchare enkongu abunu onya sako igora maje abunu onya sako igora maseseni Nyasaye gako igora maseni asa bali nenjara nerango yo kumuriya kero kenda abantu bande ise kaba kosena matanga arenge kosekero kende no mwechando yababuo asenge njo batatagetyoga ndere no bara basacha banene abantu abanene batenenelete dini abantu abane bamumaete Nyasaye no bale batagete kokonyanyasa aye toiroko asenge njo yamangana ibago konyanyasa toiroko asenge njo yamangana yo batakira okore bago chikobeko mochango bateba mochango yo tokonyara koba bantu bamwanje tibange bari keme chango cha sangao bakenjera esenjere tari basari ko chimoino lakini ndagetengo tabiga Nyasaye gabua sobugimo bubwa obokongete abwa se bintu byakongire abwa se bintu bitari buya Nyasaye no akoigora mangana bebuya Nyasaye no akoigora ebintu bibebuya Nyasaye no akoigora chinjera chibebuya iko omwanchwe mambi yabo nataka gotebi goko bokaiga Nyasaye nago sesenie Nyasaye nago korera manene kora bwataliri keringa ase bintu bitari buya Nyasaye nabirosi bibebiya okorera kwao Nyasaye nakorosi kobokuya kero kene wasomire abana baho okobuta bwati beso kwenda waka Nyasaye abantu basi wasinyiru to bwati bayiri bande mutware Nyasaye bweko moirio tware Nyasaye botamero bwa obweka nere emambie iga yabono iga esege pindi kia Ndizi TV eke pindi kia boka na Nyasaye ase TV yaito ya Ndizi TV eke pindi kia boka na Nyasaye ntage tengo tenge karora mosemeri Nyasaye omoe Nyasaye bweko bogima gojubosyo Nyasaye nagokorera yara manene Nyasaye nakoigorere chinjera Nyasaye nagokorera yara manene na amanyira abantu bande mbarora mokorera bono mosireire na amanyira abantu bande mbarora mokorera kero kenda abamino basire mwarare mwaikiro mwario na bubare ko bakonya lakini ndagetengo tebinga eitirabo mwario tirabo mwario asora kwere tirabo mwario asobo kimabwa obora tikarire ndagetengo tebinga na Nyasaye na bwatama yao mutwe Nyasaye ngo igorare amaseseni anda obosyo tokomanya gosenda rogo enda kujamu Nyasaye ko igorere tokomanya gosema mi Nyasaye ko igorere aye muri Nyasaye rioka tokomanya gosendiri Nyasaye ko igorere korende ntagete ko koena kana ko tabinga muri Nyasaye rioka na bukwete ko kungaina egere nchako kungaina obosibwa Nyasaye nchako kungaina obosyo bw'abantu abange nga Nyasaye na igorenjera mbuya mona ayori wategereire TV rituko lya rero chinse chiga chabono mambya ntagete ngotebinga koko genda soko genda koko taja soko taja osese nigwe abagusi baraba tanga koko taja bwagoroka nchenda gete ngotenga asoko taja amasese ni yako bwatie asoko taja mangana mayako bwati ko chibosyo aina ara mangana Nyasara maya tigatu sabe yo minto emambi yabono na yabo igakarongo sabana nengo chinde kunyura konda sabera ni abaminto bakabarinda inyore tiganya saba seni mono sana
omocheni tata nyasaye mbuya mone kiagerore nyasaye tata nakobakire nakoimokereri nyasaye roro motegererio ito nyasaye no morigererio ito nyasaye yorigereretie TV ya Ndizi TV bono mambi nyasaye obokeire ke pindi ke kiaboka mona nyasaye tata to motiga bosa mone none na manyire ngana abange nyasaye abatara ire kero kende bagese to botukobua kyo mone none batebiri tiga to beke ke pindi ke iga gosento nyora maseni nyasaye omone none to motiga mone none na manyire nyasaye aye nyasaye gosese nyo mone none tata ligereria abaminto mone none abaminto banayo right sinyasaye nabekira sama okao nyasaye korwari itumbe Yesu Kristo ekarabagendrete kogokorera na barabwo na tebiro mone none ekarabagendrete gurubwe nyasaye bare tata na sabiro basenyo bakorera mayo mone none aye nyasaye mone none na inyoira mone none kenyoro kirikia nyama gwe nyasaye asomo wako musumbo pito wangu asira nyasaye tata na barabu nyasaye karabagendrete korera ono musumbo ore ukobako mone none tata na musabira ni mambi abono na sabira ni rumo chiolio wa nyasaye tata baruonerero mone none igogo tebe ngabana ba karo bare egatiye gisese choro sana nayo kubarenda tata na manyire ngakaro tuwe tata ine na banda nyasaye ni go mone none to kumigwa korende na sabira bare mu asenkeri nyasaye na sabira bare mu bwa asenkeri nyasaye yo mo chiolio pito wangu mone none tata nande na inyoire nyasaye aye nyasaye mone none ekenyoro kiawo misicho mone none ekero nyasaye mone none oria abanta bange basemereti ase kenyoro keri nyasaye abeiro koraro mone none tata mwesi mi wori nyasaye nyachoti Fred Sambo na musa na sabere ni mo chioba nyasaye ekero bagendrete korera Yesu tata baktinya marigo mone none ne mechiende nyasaye korera tata na basabere ni mone none nyasaye ekero bagendrete korera na sabere ni nyasaye tata na baretira soro mone none to batiga bachandu nyasaye to batiga bachau nyasaye abakwereru nyasaye na basabira niyo mone none chintakana na baboraka na bao Yesu na manyire kisegi kireme chimabo mone none kuranje bankonyera tata abakorera gocha sore to batiga tata na kubakire na koimokereri aserie tari ya Yesu Kristo na sabira na kuegena amen akara na korire tari ana bakondo ko murandi Vincent nyangawo nkagere itumbaria abange muna bamanyire ngere itumbaria ne kanisa ngogenda igekoro kumatongo Zion Church of God igo Moses ni we ekorawa no mopisobu no mopisobu ito Mosiria alipati ondieki okeya Mosiria igo Moses ni we sana tiganya saba senanda bakorera mange aserie taria Yesu Kristo na sabina kwegena amen buya mono bye bye. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. cheta sinserio mwako ya gasira abana baye bagasira bakaba murabaye bagatigara hekara rotigaire bosa abana baye bakure no mwako abateye bakaba murabaye
nare chinsoba kolende rutu agakana ya yatindiko genda gwika togenda monaye. Bwana asifiwe. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omwaka gw'ekiri 2022 n'omwaka osiasa n'abanasiasa nigo bagukwanike na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kuunenkia ekerenka ky'ogukwana igo. It can tell you how far the kiama giachi. Gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Na bono umurubiri obwekyo igo gucyo kwari bagariya ryokuboria kurigeria na kuunenkia ari bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero mugaba na bitayire okorere rasi yayo engiya gosema. And you see what you do no what you want what you're going to do for them. Kila rituko ya Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenu suchabo tuko asugu chekomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkurgo gusi na Kenya ngima tena watari ekero musani abarangi kariyo kwani ekero mwanda kugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubona tiritariki umurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga enyagita omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga uraiya chingigikero cy'umugusi n'umurobiryo bw'igikoro cy'umugusi uyuri n'ikirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi cy'inkenco
chinsoni amu n'oboroso bw'omwenyagitinge yoba komanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanda ari nyumba manya saba karansite naro bakomya baiseke abaganga abari kunyara baraseme ino omuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho kingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye kingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibiri n'ibiri Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Mbengi yabo no mwanchi muligereria ndonsi asoberete na gukwanire ngabwa kiribya nandi tumiranire asomoro buli bwensakia kero eri mambe yeli tukolia Jumanne chitariki ne 22 omutenyo gatatu omwaka bw'ekiri bw'ibere na 22 kero tutigaletia matuka make sana egero tuikomotienyi okane iga matuko nkona gotirimbo kale na iga atigira matuke 140 egero tosoe asobochorio bonene bumwaka oyo iga emambengi yakigima wanyaturabuka bono boka asenge nchomoro buli bwensakia igana lyo chagete igana litotagete gukorosera litikolia imambe ya bono egero litikolia olirongeane ekerogo chakemero buli yawo naye kwanyoranga kwara beirime ya Ndizi TV twakubukire twagotebiri aliuganire uganirata kumanya ekerogo chakalitikolia yawo igone mambingi omwancho muligerere ekero kuligerere litikolia lero nigonde nchebweka asenge nchoyo minto asenge nchuchita chisababu chitali kunyara ko bachigo tangeka tanyari tiko bakago ikirana kuri nento chitumera nere litikolia ankyo igase bono ninche nkobwate mpaka chinsa isato chebono mambia togosolie twegeranie na hande tumanya mange kurugaiga ase studio tibwe bago tubwatia ase mitandao ya Facebook no tuli buna Ndizi TV News asense media na boiganse mo ya YouTube na bogo tubwate buna Ndizi TV News egero manyenga inki kegendrete na botambe kerogwa ikire asense mo ya YouTube tibwe bago subscribe egera tobe amashabik egera tobe family tobe amate ya Ndizi TV kumanyanga inki kegenderete manchumuligere na manga gendreta sense to ya Kenya eyene wiki ya kabire ya baroki bakirasi 12 bachageta matemwe wiki ya eta kulendera one wiki ya kabire litikolia kabire ekero bagendrete gokora matemwe abo tubainyura samasabo abuna abana baito egeranya saba inyuri kelibanya ariko bagosoma asimya ketatu bono mwako kane noro yiga bagendrete gokomera egere bachikoge salige salirigia igo tubainyure asamasabo chiskuru chito chonsi tunyariko batogo chisabira emambe ya bono boigo nabo gutuma otebenga mwana kiuri okuganeria maya asamatemwa ya skuru kieyo okuganeria maya asamatemwa gendrete boiga mangana siasa maberera ebyama nigo bigendrete kumirana na kubiki
kemerobulio boikirano na kumanyanga ningo ogochakorai kiama kiabo ningo kubori kerugete korwase kiama gete ekerobona baraibe bya mabagendrete kuburia baraibali bataranyora siba kobera gose bataranyora igari siba goswa banyare ko babagoswa asibya mabyabo litkurigore kiama gia Safina asomocho Nairobi ime ya Bomas nkianyare ko bagiye kumwali baga Jimmy Wanjigi anyare ko baga kuirukia ebandera ye kiama gia Safina asomokonyi bumaraibwense Dr. William Ruto aikirane taroro ase umoyogoyo na manga gendete okoreka no waziri bw'oburendi bwaime Dr. Fred Okengo Matiang'i nanyare ko baga kumirana n'abaraya banene ase sector y'oburendi na gukwanira emirobuli babegete buna barabwe sector y'oburendi bwaime nganga ki babangete na ki baroberetie asokwene kyabuna obachori obonene buli busio buli guchigotwara buraburu chinde chionsi onye bogo chigotwara na kibeariganetie ayonsi ngo chitoliko yanyora asa magazeti yelitikolia lero kulende ndikere mambe ya unga kikwabukire abwasole na kiro chendizie kubwata na kinko gochera senjira ya bene egaro manyenga umeingia ndani wasoireme asengenjogana litochagete umurubilia senjira ya bene ama shabiki koro chinsemo cha machingumbu tokoroka diaspora timu hapana kosa ni manyetenga wono no murimi y'umurubilio ndikere egere manyenga tuko pamoja ndani y'umurubilio bwenza kya kurubono iga mpaka chikoroga chinsa isato chabono mambia na siasa ya gusio mwancho muligerelia no manyete omo senator Samongeri nere na nyarako bakako soa asekia magia Democratic Action Party of Kenya kiaye omoske wa fula wa munyinyi litkoligoro balenge asegeti Kenya Ntrago Stadium abwasanya ariko bakago kwanera abagusi ngangi kiagereta gaso asekia mekyo ande kialengerete chikokorera abagusi ekerobona kuri yubu governor nyorange kirgo kyubu governor county ya Kisii Kenya ariko bagi komusa abarwanereri ange batano na babiri bakuriye kiroge ikyo wana bagusimba bwate emirememe kongo chikochoranga ningo bagucha kwa ekiroge kyubu governor ekero James Ongwae agucha gukora entunde ya kabere korwabisi igona manga gendrete no nyene kiroge kyubu women rep mwancho muligereria na mange amangana siasa igoboka egerenchi kumanya mange asenchira ya bene na ande tuma ekerengereri kiao ontebinga inkai ombwatete kurwa inkai obwatete Ndizi TV kurwa kulende tindinche bweka na kwanira mange nonde ne producer ne John Kibati uyo kwene kyabuna Eliogi ne chibicha lyagochira senjira yobwikira nubono mambia igo nigo tuli babere tokubwaterana nabo igo na Hesbon Nyamete uyo kwene kyanerenga amangana mbiyale gaiga ase studio bono mambia abo nabo timu Ensakia igo na kwareganire nche noyogo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita korobono iga mpaka chinsa isato chabono mambia na mange na kwareganire ntubwata magazeti ntubwata mangana maya senjira yobwikira no akoregete kurwa litukuri igoro goikabono mambia ntubwata magani ase studio uyo togochigokora abasenkwana eyemasemo igoro yamangana yobo chenu ekerore litukuri ya Tuesday ande no manyetenga inkike litogochitwa kora litukuri ya lero. Asante sana asoli olikiro motangani kigima akoro kwa Samson Oroswa kora chinsema chio gembo agotebo bokire bya osoire ime yomorobilio bwensa kia agoteba Sara leo uko peke yako ero ninche bweka ande igo no tole kolende tindinche bweka no tole nayo mwancho muligerelia tuko pamoja. Asante sana Samson Oroswa mbia mono Maria Ogao akoliga koro chinsema cha maroba agotebo bokire ashaingia ndani yomorobilio agoteba Sara niko ndani mpaka mwisho. Asante sana mashabiki koro chinsema chaise chabo getutu manga bagoteba na baro basoire asumurubulyo bunenge nchere togoteba ngambia mono sana nkayura nyora mangananga buna yego mwancho muligerelia onye to koligerelia Ndizi TV ne rubwansu bumugusi bane gonya goteba balenga nkaibono Ndizi muri gusinya no tuligaiga ase bare nene ya Kisii Kisumu gose Kisii Nyakoe asa magacha manana New Brighton apartment abuno togotoka aye karibu twakwareganire oiche osanga mona intwe na se mitandao lende ndebwe state banga taligo tonyora bono iga no tora sensemo ya Facebook una Ndizi TV News mona boigo YouTube
no tuli buna Ndizi TV News minyoka galia egere otorore mbaro bakubulia ngambwate smart TV digital TV free to air decoders na kinko banyora ayebwata gabugenda search na ndiri Ndizi TV gegocha automatically as smart TV yao egere ole ngani iro yao na bakonyoro sara nyarangi Ontita kara sumurubuli Ensakia bono mambia igo gendera kulika egere nsome ekerengeri kiao manyenga nkayumbwa tetekurwa omwanchu murigelia keronko genda ase ensemo ya Facebook ya Ndizi TV News. Asante sana Kennedy Gisemba oyonti mwapana koso korochi nsemo cha diaspora anawakilisha agote Ensakia tuned ndani. Good morning Ensakia, good morning to you. Timothy Bosire kurwa Manama City diaspora Nero bwato bwa Kiango niko ndani kama kawaida ikia baba my lovely wife kurukwa Rose obwato imeya Ndizi TV. Asante sana Benada Sanyo dere wapunda agoteba kurwa Isinya Kajiado County na onde ime na my family my wife Lilian Omambia na Bernard. Asante sana Gladys James agoteba tuned in ashaingia ndani kabisa and tuatabire ngambi yamana sana aso so ime yomorobilio Ensakia igono mwancho murigeria ngiriri bagalia bene ngotebinga karibu ndani karibu sana asenge nchobono echine chichinga kiumorobilio gobwanchite na mbeyemo chinse meronge bire na inye asomonu bweke gusi nero Ndizi TV station ya obwanchete. Asante sana keronkwire na ase chinse mochi SMS gwetera se namba eyuera se TV ya ogabo bali batumire akoro kwanga nere Monica Okeri kurwa chinse mochi ya Nyamataro agoteba nishaingia ndani Sara tuko pamoja hadi mwisho biamano sana Monica. Divina Mora kurwa Nyamarambe agoteba nishaingia ndani na ande imenkwanelia bana bane Jaden Hayden na Ciara biamano sana Divina Mora asoko gendera ko bayimenaye to tuwa magega likekerengera likiao egerenke bwatege gatutaraswa serious business tutaraswa sa magazeti amo nebinto binde bikobwatia igo na kwaligania senchera ya bene ninga nituragenda asomotimo komoke kero tukwirana nindigereri SMS chiago ntarago soye ya mase masa magazeti eli tukulia lero tumanyenga inki keiro bolito inki gyakorekanira sense ito ya Kenya no nyenisiko ya Kenya igo tobaisa gosuka no ndei membaka omoelio. Ndizi TV obwansu bwomogusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo yachakiri enseme ya yokobwenia na kulinduko chinu bwabana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakurigeria obochenu bwabana nugukina kwabo bono guchakira chitariki 21 guika chitariki 22 omutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia guika chinsi 10 chamaragoba abana kurwa bali bayiboirwe guika imyaka 12 na bubararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kwabana na bwigo kurigeria nutrition gusindagireria bakoria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eyemo marakabere inyayemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibire isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibire isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Bono esengencho konye barodre mna na etere kobera children's home. My guardian akandusiali children's home aka nebinto byane byonsi akandetanka. E family nimbwate ya abana babere chinyaruka. Lakini chinyaruke chirende bono chia ikirase chia chire chia ndire nchibieka omongina iga kwete 2006 bono ena barangereti abana banka batebi bono inche ninche mamu mino nande tato mino
kurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndo mwanchu murigereria soko gendera koba imeyo murubulio obwensakia emambe yabono kerorere litukolia Jumaine chitariki na 22 omutinyo gatatu umwaka w'ekiri 2022 kirobono na kwariganire ase mambe yabono kwariganire tia mange kuruga igase studio kaya okondigereria korwa mbobasi mbomachoge chache mbomachoge burabu mbonchali south mugirango north mugirango onsi aso kuligereria korwa ngote bangambia mono sana mashabiki anje tumurubulio bwensakia bono mambia tugwakangambia mono aso kogendera kuligereria nasengencho yao gabo tuligaiga ase studio bali bonsi babwate mebere taigwe tibiya barase bitanda by'ikinyagitari barase bitanda ase chinka cyabo nigo tokubasabira mayanga nino mobe abagima munyare kwa mogoso asemirimo yeno ya kirarituko bali bonsi bagenderete goswase kibago kyabo bono mambia ebe no mwalimu basoire bono mambia bagenderete kulinda matemo manene tokubasabira mayanga singincha matemo na bwate challenge nonde bwensi uli utaite gosoka ucha sekibago kyae togotebanga abona okurusia ebigari byao onyore kende oretera abana banyare kuri igokora umukia noro ekerongo bwata chi SMS ibere isatogaiga egerema gukwira sa magazeti elitukolia lero tumanyenga ninki keiro bulitase elitukolia lero. Asante sana Evelyn Bikoro kurwa chinsemo cha Mountain View imemo cho Nairobi agonte bisara ninko bwate teburunge amana bana bane Michelle Chantel amona papa nonde na mamo mintokoro kwa Jane Barongo tuli ase ensemo ya Nairobi mbia mono sana Evelyn Bikoro chinsemo cha Mountain View. Chris Orina amona Chris Oyunge unabotambe ntwira na gocha igaso mucho Nairobi kurwa chinsemo cha Kitengela kulinda Chris Orina gontebinga nonde nchera guchimire mu Westlands nkubwate teburungi witera senchira ya Facebook mbia mono sana mashabiki eto asoko gendera gutubwatia asenchira engi ya kigima na mwensi bali mogenda takulika goteba ngambia mono sana bono tigatosoe asa magazeti yeli tukolia lero ekerolero mbwate chigazeti ibere asemesa yana nimbwate gazeti ya The Daily Nation elingo twara botambe ande nimbwate gazeti yende ya The Standard eyo togochikonyara ko bato kuligereria nga naraliali airo bolitase tukolia lero igongo chakira egazeti ya The Daily Nation abwase bono engane mwamu omoliki aetengane yo nigagotebanga Ruto stick mess Ruto ngochale kwenyora akongu nkaya guchikwenyora akongu nande naseki aguche kwenyora akongu ase omokonyi bomorai bwense ekeregotwa nigegotwa amatuko aitira make magigaye obomo bwa Kenya kwanza komochora guche kwirurukie bandera yobomo bona komo ticket ya maseyemo bono Ruto na bwate kibarua gusena bwate mirememe kongu yoguche kochora running mate guse yoguche kochora oli oguche komokonya ase mirimo yabo ya kirarituko aya nigagocha ekera banta bange kurwasekia gosabo mu bwa Kenya kwanza bale neganga gose bale babwatobote ngabachorwe guchekoba running mate ya Ruto na bande nigo banyale ko bakomo criticize Ruto asamangana mange kulende bono nige guchekomobera kongu nganingo agochekochora koba running mate yaye ase ebo mubuli bwa Kenya kwanza igone chekobiga sienkongu ebi omori kibiga zeteye nabacholete ebicha ya Ruto nigakumetie akumetinga ngajia guchigo chakera singincho gochore running mate taliga siraisi kero monto natagete aigweli bagelio ntwaroche aba
ababwatani baye baime bagoteba ng'a kero kende omobwatani oye oime oyu baigoro omobunge bw'ensemo ya Mathira Rigathi Gachagua ng'a kero kende nera abaisa kwa obo running mate koru chinsemo cha Mount Kenya na kero kende bagateba mosubati na rororo nere utagete obo running mate bwaye anyare ko bagako mochora wahome ya omusubati yu wahome nere karorekana ng'a kero kende nera agateba ng'a ninde tayare Ruto aisa gonchora ko running mate yae ninde tayare gucha guikirania emiroberi atagete buno mokonyo ye kurinde bono nigo ya tokire ng'a Ruto taranyara ko bakago decide ng'a ningo agocha koa obo deputy gati y'abantu bagenderete kunya komerera bagenderete kunya komerera mate ase ekero geke kyobo deputy nomo governor we county ya Kirinyaga Anne Waiguru no mo bunge o Kiharu Ndindi Nyoro amo na musubati United Wahome Alice Wahome amo na Rigathi Gachagua ingogose agochegochora koba running mate yae igo ya moberere egetiro na ndekero kende atachore tibune bwenerete obwo bamborororo ng'abantu kero kende nabo barabaisa kung'anya gochia ase chinsemo chinde kurende tari Ruto bweka nonye Raila Odinga nonye nere taranyara ko bakagochora running mate yae igo bono mbabwate egetire kenene asogochora running mate igo bana egazeti ya The Daily Nation mugano mutangani nigoro ya headache osomo tuogendete gwati Ruto ng'aningo arocho isaine orache ko mokonya ase okoba running mate yae byonsi okorire onyarira ko bagakonyoranye n'abafuasi baye ebyama binde byasoire na korosio bomo bwa Kenya Kwanza kurinde ningo oisaine agochogochora koba running mate yae igo mugano uyu mwanchumurigereria nabo kwenyorera ase gazeti ya The Daily Nation bwenyorera mugano uyu ase page ya 4 na 5 ase gazeti ya The Daily Nation boigo ase gazeti yuyu amuriki narwete ng'a abaraimba rororo bataranyara ko bakwamua gosimbare asobomo bwa Kenya Kwanza gosimbare asobomo bwa Azimio la Umoja nabokere kendo okorora bago support gose bagosira kurende mbaratumike mirobererie ebwenerete gosimbara beka seyo koigwana kabisa fomo ng'abasoire Kenya Kwanza gose basoire Azimio la Umoja aya nigagocha chingaki chomo registrar of political parties umusubati Anne Nderitu bono abekire chitariki 25 nemo omutinyoyo igamatuko make igatigeire rero ni chitariki 22 igona bakora chitariki 25 nemo nkaichi gotoka ejo nere deadline yabarai banyare ko babakoira amarietabo ase obisi yae egere amanyenga oyo nkayia kobera noyo nkayia kobera igo chitariki 50 nomo eyo nere deadline ase bali bago abarai bali bago contest gose bali bakurigibirgo ao bagwenerete koira chi formally amasakarabo na kotebanga nche niga nkobera iga nongo chakobori korwa gose ni UDND gose na Azimionde igo bono chitariki 25 nemo eyo nere deadline abarai bali motaraira amasakarino ase Office of the Registrar of Political Parties mugano yo nabo gwesomera ase page 12 na 13 kurende umuriki narweta marieta y'abarai bari bataramuanga inside kibale na Azimio bale gose Kenya Kwanza abandi nabo tokorara amatuka bwango iga nabo bagusira bateba nchinyare bengu chigusira kurinde mbara korabo asenjira ya bene elieta keire tokoroka official gose formal agati yabo no governor we county ya Meru Kiraitu Murungi oyo bwango iga babwatana magoko amonomo waziri w'uburemi Peter Munya na gotebanga nigo bago support Azimio la Umoja kurende Kiraitu Murungi na bwate kiama ya DEP Devolution Empowerment Party kurende tarabeke seyo koigwana nga no arasasmio gose no are ase Kenya Kwanza waigono mo governor Kiambu James Nyoro nerengo support ya Azimio kurende taraswa imeboikiranu no yonde no mo governor Laikipia Ndiritu Murithi oyole boigo umunyakirogo bwe body lietenenere tamangana echi campaign chumarawe kiama kia ODM Raila Odinga monobo mo bwake wa Azimio la Umoja nere bene taranyara ko bakagoswa ase Azimio asenchiririe bwenerete kolengana nelichiko yogoswa ase byama gosirio korosio mukataba boigo
Alex Tolgos korwachin samacha Elgeyo Marakwet nere tara amua anarite gagusira obomo bwa Kenya Kwanza kulinde tara koraki tara nyara kobaga kwamua. Wilba Otichilo korwachin samacha Vihiga nere boiga tara nyara kobaga go decide nganingo ago support boikiranu Francis Kimemia oyino mugavano Nyandarua, Sabina Chege no mobunge omoranga, Olago Aluoch oyino mbunge okisumu West, Joshua Kotunyi no mobunge Cheranganyi, Aisha Jumwa omobunge Omalindi na Kanini Kega no mobunge Kieni ojobe igoro mobwata ni mekegi mabo maraweke amakia ODM Raila Odinga kulendo molikiniga gotebanga abunga tia barai bali batara swaime formally nonye bagusira chinsemo ao chiebyama ase obacholi bokalibosio mbaranyara ko bago soa boikirano ase ogose asobo mobo igobono mwanchu muligeri na bokwenyorera gazeti ya The Daily Nation egerebwe somere asum epeji ya 12 ne peji ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation. Kerobo igo tugusuka motwe ase gazeti ya The Daily Nation epeji ya 4 amangana Nairobi litoga igoro ye serikali ya Tanzania buranyariko bagiye kubeka amachiko gose bitango asobotume kiruro cherwa mara asensemo yoko ira gose ne nibo yao asamangana gose yoko ire nibo yao guche kunywa macha ororo gose gokora nonye nobo rubi oborubi na butokoroka fishing asengencho bono rochorura mara ndoli buja asabanto goikanga roro asengencho achi eminyamanero ororo era chiko bonyara ko bakiko gusagana gati yabo ni kiboko munyamolyo mona tu kabisa tokoroka kiboko tingoma yangana kinda muraka asumuno oito bweke gusi engubo ya asante sana producer Sokongyolia Selietelio igochi emenyamanera arasorocherwa mara kerobona serikali yense ya Tanzania yanyariko bage kubeke bitango ng'abantu mubese gutumika rochorwa asamangana domestic use ose ase abarubi bali banarite koruba asengencho rochorwa nigorore dangerous gosorochorwa nigorobwate eminyama era nyare ko bakego chia ko basumbua goseko konyora ko banga ya nyare ko bakego siria obugima bwa mwanya bantu igo manchu murigeria na mange ale ase gazeti ya The Daily Nation egento gokora no kwenyorera egazeti ya obuikiranu egoronyora ko bako gwesomera na kwenyorera amange asenchira yobuikiranu karonko rigeria ase gazeti ya The Standard ekero epeji ntangani nero ya The Standard nigoro ya our pledges to Kenyans abaiga ngati ya Raila Odinga amona William Ruto abanyariko bakiro muntu nyariko bagakurwa eira uchi asaba Kenya asengenje bonsingeti bare nkurwanira bare kergo kyuburayo bana bwenseito ya Kenya ekero bana tutigalitie emitinye 5 yoka gosoya asoba choli bole bosio amatukemie mona merongene yoka tigeire tuchigosoa ase e ballot eira kero muntu nariete chira ibere gatia William Ruto amo na Raila Odinga eire ntangani yaye William Ruto yori baigomora ibwabo bwa Kenya Kwanza niganyarero gakoba egakorwa eira iguru yogo chakurigereria amangana yobole mimono ase orogongoro ito rwa Kenya usasense ito ya Kenya na kororanga ebimeri korwa sabalimi bagokora obolimi abalimi bagokora ngakibura nyariko baboko bugokiniwa na komenta mapato gose na konyora liga saline liense ito ya Kenya ekyote birenga ense ya Kenya ncharatiri guchigo chanda bantu bono bunegenda to guchanda abantu asti county cha Marsabit county cha Garissa Turukana abantu bagenda to gusiria magima enibe nyinge ya siririe obugima bono nigo rutatebire ntarigererie kigima amangana y'obolimi eyo nere eire ntangani ya William Ruto egento kende eira ya kabere William Ruto nigagoteba nigaguche kurigereria igoro ya uchumi ngana kiakora anyare ko baga gukinia uchumi ekera bwate umurubiryo yomanyekanite buna economic umurubiryo yo bottom up model abwasa tebire nigaguche kurigereria abarimi bali gusaba Kenya bali bamenyete ebugima bwibirengo byanse ngakiba kunyara ko babagukini wana barobu kwenyorera engere yabo ya kera litiko igona chikurigereria uchumi kegima imeyense ito ya Kenya echine chira ibere chinene chomokonyi bumurai bwense William Ruto obolemi amona uchumi yense ya Kenya ekero togoswa eira
ya Raila Odinga ereniga rureira agotebanga nachi kurigereria mang'ana a infrastructure development amanyang'ana ki akogendereria korwa Uhuru atigeire chi project nchirororo chitaraera mang'ana a industrialization yani nachi kumanyana kia gukinie biwanda gwetire gukinie biwanda nachi koro kinga onyarire kobaga korosia mabaga asokwa abasai bali batabwati mirimo asenseito ya Kenya na koba emirimo igira intangani no kurigeria mang'ana a infrastructure mirobeli etara era ya nyariko bagekoera na mang'ana yebiwanda iyo nere ira ya intangani ne ira ya kabere nigo Odinga atebire agucha korwa chilingi chiribu isano nemo kero motienyi ochiase abachi amate chiri chikorwa ase gose gochiase chi family chiri chikorwa ase obutaka gose bali batari kwenyara buya onyarire ko bakagoteba ng'umurobiri oyo iga goikonyare kane okorokonga social protection program oyo atebire ng'a chinse chinde mbagenderete gokonya abantu babo igo na intwense ito ya Kenya kende nke gotanga umurobiri tonyara ko bakogoikirana nyoranga matuka magega abantu banyare ko bago criticize gose ba umurobiri oyo bakoyotuguterare anene mano korwa se chi competitor gose chi opponent chia korwa sobo mabwa Kenya kwanza abo bagotebanga ng'akiara chikunyara ko bagawikirania umurobiri oyo iga bwokona na shilingi chilibu isano nemo kuchikira ase family eri etari kwenyara kurende Odinga akabairanire na kubatabinga namanyete ase chibesa chire ekeraso irabisi na nyara ko bakago koro bokurumi chibesa chiri chinyinge chigoso ase mebuko y'abantaba kemense ya Kenya namanyete ng'ana kiara akore igo echina chichira chabara yaubabira banene bakuriya ekirugo ky'uburai bwense banyarire ko bakoriera abakenya bono nintu abakenya gusinayo mo Kenya onyariko bagokoranga ingoroche ora chiko gokonya asobochori buri bosyo tali nonyana ba president boko mancho murigereria abarai bonse korwa sekero kyubo governor bo senate bo women rep obo MCA nonyana abachibu abokurigereria ngo mochibo nankonya sekenyorukiane igo bono tali abarai ababanene boka n'abarai bonsi tukubwatira na sense ito ya Kenya ige gazeti ya The Standard nete engane nene our pledge to Kenyans yani chi pledge gose chira chiri Raila amona Ruto ibere banyariko bakuriera abakenya ngambache ko umerana osimbachi gokora amange asense ito ya Kenya iwono mwanchu murigeria enyorere gazeti ya The Standard egere bweso mere chire china kikiro montago chikonyarako bakago chikirani kiro montu buna akwanete ande naere setenga ngaki aguchigwikirania chire chiganyareko bagakuria singenja matukabwango iga abarai nigo bakurwa chira lakini omonto sinyukwerera sobwikiranu ngaki aguchigwikirania chire cho igenyorere gazeti ya The Standard wesomere page y'entangani omakonyora omugano yubya ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation boigo omoriki karto gusuka ase page ya 2 ase gazeti ya The Standard omoriki natebete ngabono ekero chisukuru chiabungirwe ase omotimo komotambe chisukuru chiabungetwe abana mbaro bagenderete kurundia chipigipigi para gosenga nere boronge nere safe asabana baito bali basiegete chiskuru otumeka chipara asokorundia chipigipigi asengencho nigo bara somotimoko akaera chisababu abaibuli mulenda abana baina sengencho omotimoko yoiga nabora ere bobe gosina bora ere bya aseki akolikanga abamuraba ke gochakire miaka 15 mpaka 15 neberiga nigo bachakire gwa soya asoborundia bwe chipigipigi egento getali ekiya asengencho asekyombekeri kia National Transport and Safety Authority inkeruete enamba gusenkeruete omubaro w'abantu banyariko bagusiria magima abo kuri umwaka 2021 mpaka umwaka 2022 bali bagusiria magima konyora n'abantereba kero kindi babwate obumanyi na kiase abana bakebona bagutumika chipara gutumika chipigipigi asenchereta bwenereti igobona muliki naboretie abo bisaba banyanyimbo bonsi banyareko babagokora omuchujo na kumanyanga abana beskuru mbali para anene mano nakubolie byombe biri bya boda na ubamanyete ngoyo no mwana bweskuru no yotali mwana osukuru egere ntochikonyora obokongo mwancho muligereria onsi aya nigo kunyanyora se gazeti ya The Standard page ya kabere omanyenga inkyo mulikiaga netie kukumanya ya buno moiboli igoro y'abana baito gutumeke para asenjereta bwenereti
onsi mwanju murigereria igagendete kugochera kurwa Ndizi TV nero bwansi bw'omugusi omoroberio n'Ensakia ekerore na inchesara nyarangi Ontita tokubwatira ne producer ne John Kibati egere tokumanyenga nara riaya airoborito ase gazeti usasa magazeti yelitukolia rero boigo nabakugenda gutubwate gwetera senjera ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube na ndekero waikire YouTube tibwe bago subscribe teturaenda sensemo yende ye studio asomotimo komoke kero tokwirana ningendere gukumanyanga nara riaya airoborito ase chigazeti yelitukolia rero. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ebintu ao by'obwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chieticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemogete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatumuchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarera imeyo muchokisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yo kwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Mbiama naendo mwanchi umurigereria ekero togenderete kona gukumanya ng'ana ria ya airu bulitasa magazeti elitukulia rero ekero mbwate gazeti ya The Daily Nation amane gazeti ya The Standard ngendete gukumanya buya byaigo kurende ekero nkogenda asensemo ye mitandao ndoche Victor Ogega agoteba niko ndani Sara tuko pamoja asante sana nande narukulika gwethera senchira ya WhatsApp akorokwa nere Geoffrey Onyancha korochinsemo cha tabaka agoteba noari mino murugyo ye Lydia Mura amona bana bae bonsi agoteba Sara tunakuona tuko ndani asante sana Divinonkeo asokogendera koba imeyo murubelyo korochinsemo cha diaspora agoteba tumekushika tuko ndani biamana sana asokogendera gutuwakilisha chinsemo cha diaspora ngiki usige ito na into no kire asengejo ni gotole international andonsi no gotonyora gweterase umtandao Ndizi TV News kiwa kuna gabo igogwa soire ase omorobelio on Ndizi TV osaso morobelio bwensa kebona bonogenderete iga igotogwa kangambia mono kigima asokogendera gutubwatia karongo kuirani asa magazeti elitukolia lere gazeti ya The Daily Nation timanye tingo saya na mangana mayago cha saba Kenya kulinde bono bengie nene ya Central Bank of Kenya bono nigo ya nyariko bagikubika emirobelio oseya begete emirobelio gete kurukare igoro yoko regulate gose yogo cha gutenenera ebyombe biri gusanto bali bamanyekana tubona digital lenders n'abantu bali ba access no nyene simi yao kwanyara ko bakugusaba emikopo kwanyara ko bakugwekonyera kurende nigo yatugete buna abantu abayiga chinga kiekero bagusangirire no nyene likabeso lyabo nigo bagwa kachisimi esentere tabwenerati eyukairera serikali gaiswana nime na kunyara ko bakegotebya a Central Bank of Kenya enyara ko kegotenenera ebyombe ebyo osige kunyara ko bage ko regulate enchera bikonyara ko babikube bikosangereria chibesa cyabo bono litukuri igoro nigo ekyombe kyo gose benge ya Central Bank of Kenya yanyara ko bakegoteba ngabono nige gucha gukora igintu gikurwa auditing ase abanyene bali gose digital lenders bamanyenga kiba konyora chibesa cyabo inka iba kurusia chibesa chabichi bakwa Kenya asenchira y'oburaisi asengencha matukalero kubwate smart TV smartphone osokobwate esimi ya enene igana bakunyara access chiloni echo asenchira ya online bono wetera Central Bank of Kenya wetera governor Patrick Njoroge niga nyartko bakagoteba ngo chibali bakokora auditing yaba director amana senior managers korwase abantu abega ba digital lenders na kumanyanga nkai ba kurusi chibese chiga bakunyara ko bakwa Abakenya boigo nigo bagucha ko bakorera gento gekoro kwa anti money laundering bamanyanga chibese chiga bakwa Abakenya ni chibesa chindonge gose ni chibesa bakonyara ko bakonyora sinchire tabwenerati na boigo ngo chibali kumanyanga esos yechibesa chiga cyabo kai chikorwa ebinte binge baguchikonyara ko bakurigereria na boigo konyara ko bakonyore approval korwa Central Bank of Kenya enchira bagucha kwena na chiri kabese guchasa Abakenya ninchira bagucha gusangireria igo bono gwikira bono iga Central Bank of Kenya yanyare ko bakigutanga digital lenders korugwakira Abakenya chisimi na kubasaba chibesa chiri banyare ko bakuba wika banyare ko bakubikimirubiye yebene gwenerete egere banyare kwanchira digital lenders banyara kogendera kwena na chibese chikulinda sebono iga emirubile nere gwenete kurabekwa enchira no ni chibesa bagwenete gusangireria na maene abantu abange banyara ko bagotebanga nabo gusabalika beso kulinde enchira ugwakirwe simi enchira okurikeru chi SMS mundu tuli gutwara peace of mind no maethenga enaye gwasabete chibese chiga kulinde niko bagusangireria asinchira etabwenerati nande bamanya kwenda tuana extent bagenda se simi yao gari bamanya kubwati chi contact chiri cyawo chonsipi kwanyara bakire no enyoko byara gose bakire no nyaniso byara bangia ko masomera bateba mu murugo na wati chibesa chinga naiga andekero kendi kwanyara kubwati libweyemo abande mbaro babwata madeni weika nonye abande mbaro babwata madeni amange no nguika elibwe 200 kurinde enchira bagusangireria na leta libya iyo yanyare ko yagarije Abakenya bange ba complain iyo gaikera
egaikera serikali ne serikali kemuki getambo kerunga kwanza ntumanyetie abantu abese bakurusi chibesa bakwa Kenya nandi nchira kieye kero mukenya kunyara kobaga access chibesa ichi iko bono nige kuchikonyara koba regulated amana Central Bank of Kenya asegwikira bono iga Patrick Njoroge oyore governor ya Central Bank anyare koba kagotenenia simichinde chionsi bagwakira Kenya weika bakorire auditing ya yonsipi nandi banyara ko bakwena na chi license na kwegwa machika maya ngana kibagwenete gusangirire chibesa ekero bakobesiri Kenya iga yukero kende na mangana maya guchiase Kenya anene mono bali babwate chiloni korwa digital lenders kero to guswase gazeti ya The Standard na gotebinge kiumbe kia National Transport Safety Authority NTSA niko bono baruete umubarobo iguru ye namba y'abantu bali basiriria magima kuru mwaka w'ikiri 2020 no yomo wiko mwaka yo igabwe ikiri 2022 abantu basirira ubugima korwa etarikiye yemo y'umutinyu mutangani o January mpaka kitarikiye 20 yani muisundi cy'umutinyu yo gatatu wikira bono igana abantu emiyemo na 44 154 abono bantu basiriria bagima gekorengani wano mwaka uli wetabwe kiri 2020 neyemo abantu nigo basirete emiyemo na 53 the same period yani tariki yemo y'umutinyu 2020 y'umwaka 2021 wiko mutinyu gatatu muchitariki 20 buna rero iga abantu basirete 163 boigo etariki yemo y'umutinyu yo gatatu bono mutinyu yo tole to guchigokora abantu basiriria magima n'abantu 253 na kianda yekorenganirwa umwaka 2021 umutinyu gatatu kuri tariki yemo bakwa chitariki 20 abantu banyatwa bagusiria magima n'abantu 245 naboigo naruete gaiga naruete umubaro bw'abantu ayuna magima y'Abakenya banyariko bagusiria amagima abo gwetera simi basokano yepara naboigo nigo murikia gotebanga enchiranero lekyumbeke kya NTSA officials ensemo ya barabwo bakare kwena na chi fake driving license guchiasa abantereba bali bataraisanikia osabantereba bali batabwati ubumanyi bwisaine asogotumeka chipara iko bono murikia gotebanga kya abantu bali para tikababwati amachiko nanda abantu bakagwa chi license babe qualified drivers bakoba ase chipara bamanyete kubwati amachika para na kubwati amachikali abwenerete buno gutamyoki gali na gukora ibintu binge binde egere gosentu nyariko batogo konya gokeyania emibasokano ere ase chipara chetu chense ito ya Kenya igona bakwanyorera gazeti yayo ya The Standard ase page ya 5 na limo egere bwesomere omugano yo ororengana kya abantu basiriria magima neji sababu chiri cyariko nyara ko bachigutangeka mapema kulinda sengencho ya ignorance to koroka era saba essence mo y'Abakenya yanyara ko bagikwirira abantu basiriria magima asenchira etabwenerati igono mwanchu murigeria nsi ya nigagendete kugochira korwa sumuruburi bwensa kyabono mambeli tukulia Jumanne kerongo koletera aliara sa magazeti yeli tukulia lero ndakubulia ko mwanchu murigereria litukuli igoro ntwaruchenga umuchando bwenchara ose drought murakera niko bono chandri chinsemo chinda sense ito ya Kenya chinsemo chiri cha north eastern chinsemo cha north rift abantu niko bakire no muchando bwe murakera abwasabona serikali yaboliwe gokonya abantu bali na koira nonyeno bokonyi bwechindagira nonyeno bokonyi bwechindagira yetugo asengencho bona abantu abuniko babwate obokongu nigo togote bunga gwetania abantu 2,253 na isato nigo bakire no muchando yo echiang ne chikaunti yange 15 na isato asense ito ya Kenya igonye kene ngeri guchigokorwa abantu abungonyora bali emichande menene boigo litukuli igoro nigo lyali ngeri litukuli ogosimeki bwemete gose International Forest Day asabantu basemeti gwenga simeke mete asengencho bune mete koera ango chitole konyora amangana ya igana intungubeka na tule county ito ya Kisii na bokero gende turabweka na county chiri cha North Eastern echichakire no muchando bumurakera sengenche metege simekire linanirire ndirebya na bali kole tembura wetere metera bekole tembura kolende bono abantu banachire mete nande tukanyora oboseminga ntonyarko batugosimeke mete yemelingamu
angene chindoje iyo era na serikali ni kane tonye no mochivu ase binyoro mokorwa na kane tenga emelinga mweru angena mache asengenjo nige konywa macha ali yakora nekera macha alire ngo chitoli gutwara umuchando bwa mache muchando bumurakera egere tunyale ko batugutwara bakongo igono mwanchu murigereria tiga tusumeke mete asobonge kero togosuka motwe ase gazeti ya The Standard na mangana Raila Odinga amana Ruto chi campaign chiabo na mangana ali bagenda to promise ya Kenya nganki baguchiko bakorera ekero bairire uburai ase chi campaign chiabo matuka bwango igatwanyare ko batokora kiro monto buna bwate chi manifesto chia ya senchira yaye ni style yaye igobone gento gitigarete gyoka na Bakenya kwa mwanga ningo baroche orache ko bakonya subuguma boigase a list yabali bakuriye kero gekenene kibo president ya menta ekero amusubati mutangani kigima Grita Mudhoni anyara ko bakaweso ke nagotebanga it is time usechi ne chingaki chia basubati na barabugweso kya sokoligia mabaga yebiroge binene ase serikali igomusubati Grita Mudhoni oyoro monchoreria ase omocho Nairobi nere bwesokire igonowale ase a list yabarai abanene bali bakuriye kiro kyobo president asenseto ya Kenya ikine kiorokera liguchia saba subatinga abasubati it is time osechine chinga kicheino na inumwesokie akorwanirira mabaga andonsi ntoganyerero bo women rep bwoka aya tigaturiye birogo bindo bo governor obo senator obo MCA asengencho ntobwate na intweli bagalia bene gosentobwate obo manyi bwokora enseito ya Kenya twararorire amba abasubati mbaira mabaga yebirogo binene togochakira enseito ya Kenya musubati Martha Koome nero tineta mangana judiciary Kenya ngima igoro cha basubati we have what it takes gosentobwate kerina into kiragere tubulia mabaga au yebirogo by'uburai asenseito ya Kenya ekero omusubati Grita atanganete mutuga alia ayuna mangana alibya ibono manchu murigeria na mange ali asa magazeti elitkolera tingo nyara ko bakingo koronsi asobwamo kulinde nago chutelia tinda kuno boncherera tinda kunenkoyo tinda kuna nonyena mangana echinse cheisiko kulinde manchu murigeria ngo kuna keregento igolinde nago kolire gazeti igento kora enyorere copy yao enyorere gazeti ya The Daily Nation enyorere gazeti ya The Standard enyorere gazeti ya The Star The People Daily gazeti olibwanchete onyara ko bakowesomera ekirobwate chingaki ekaronkuligerere chingaki nebiro ndo chinga nonkora tigera bwa sebono togenda sense moyende ye studio keronkuirana ninchikuirana na mangana maya asenchira yoboikerano biamono kuira chingaki cha okuligerera Ndizi TV asense mentangani ya magazeti yelitukulia lero. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo yachakiri ensemeya yokobwenia na kulinda obuchenu bw'abana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakurigeria obuchenu bw'abana n'ugukina kwabo bono guchakira chitariki 21 goika chitariki 22 omutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia goika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe goika emyaka 12 nabo bararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kw'abana nabo igukurigeria nutrition gusendagireria bakuria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibere isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Bono esengencho konye barore muna na etere kobera children's home. My guardian akandusiali children's home aka nebinto byane byonsi akandetanka. E family nimbwate ya abana babere.
chinyaruka lakini chinyaruka chirende bono chia ikirase chia chire chiantire nchibieka omong'ina iga kwete 2006 bono ena barangereti abana banka batebi bono inche ninche mamu mino nande tato mino omwaka gw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abanasiasa nigo bagukwanike na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka ky'ogukwana igo It can tell you how far ikiama giachi. Gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations. Bono umurubirio bweke umu nigo gucho kwa ribagariya ryokuboria kurigereria na kunenkia ari bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba nalitayire okorere rasi yayo kengiya gusenya. And you see what you do what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenusu chabo tukwa asugu chakomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibyengeryo byabo asuko reta makinderero imeyoro konkurugusi na Kenya ngima ena hoteli ekero musani abarangi kaliyo kwa ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwetio obubono teritariki umurubirio bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurupo garali bwensi vukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigoro mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria baraba nyigitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
nkwareganira na ndo mwanchi murigereria enso ya bene korwase omurubuli bwensa kyanko manyenga na ralia yakoregete korwa litukuli igoro gwika emambe ya bono amangana maya senchira yobwekirano gendera gutubwatia gwitira se mitandao ya Facebook Ndizi TV News asensemo ya YouTube boigo tonyore buna Ndizi TV News na iranire asegekeke kirobosio egerenko manyenga na ralia ya arasemesa Ensakia. Nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita litukuli igoro Kenya amone chinse chinde nigo chia chengirete litukuli linani gose litukuli mete gose International Forest Day abwase county ya Nyamira abamenyi batati getumagega asabaigo bachengirete litukelio ase skuru yoboroso ya Bundo omulikoito job mangi kurase county ya Nyamira na igete asense meyo nagotwaleganelio roboti rokobwatia. Lituko lya lero ilyalenge lituko lyogochengera emete ensengima naende abantu abange mbaba bagwesoki asensemo ya Bundo imeye county ya Nyamira bagosimeka emete ekyagera emete nero obogima narengo tia abantu ba minto tigango tosimeka emete mate emete batenga miti ni wai kinsemo chinde nigo chire chinyomo bachande gite batanya konyora embura esenga kiyeiga tiatogenda gusimeka emete kyagera toisoko bantu tware emete kyangazi ekerato chande tunyare ko abande tomenye njara lituko lya rero nigonde no mogoko monege kogera nigo twabere to participate ane nase ogosimeka emete babwatani ao mbaumerana ase skuru yoboroso ya Bundo abamenyi bensemo ya Bundo mbegeligu igoro yobuya bugosimeka emete oyo nabagagwesokia na gosimeka emete amo obwaterana nabande asensemo ya Bundo. The coverage ya forest cover in Nyamira is 35%. The target for Kenya is 10% forest cover. So Nyamira simepita ama imeanguka? Omowaziri wa masingira imeye county ya Nyamira Samuel Michael nasaba bamenyi bense meyo mbasimeka emete meringamu angene chindo chene megondo katika boundary yetu. Miti imepandwa hapo na imeharibu chakula upande huu na upande ule. Wewe mpandaji wa ule mti wa gum tree wa mwenzaka anakuja anasema angalia hii. Omunyanyimbo Priscilla Gabriela na rogo chika ogotindi gochasaba bamenyi bense meyo mbana chemete yokoni batabwati ogwancherwa korwa sabagambi. Sasa hii miti lazima mjue iko na sheria yake kabla ukate, fuata ile sheria ili tusivurutane, tusigwaruzane pale njiani. Wakati itakupata na makosa haitakuwa mimi. Korwase county ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, eretariane Job Maangi. Mbia mano mulikito Job Maangi oyo kuligia ikirogo kyobo bunge ase bunge ya Kitutu Chache North Jafet Mokaya nigobona bolira bamenyi bense meyo kumwakira ekura ase ugocha kwene kyanareta magenderero asense meyo nigoboigo aganire siasa gokoreka chiro no murembe na gukana gose korage biara egekorwa kya mokorekanira omurwanereri bwekirogo kyo ase bunge yo uyo nyara korwaniwa ase chinsemo chia Nyoro egotoka se wodi ya Munyerero mulikito Mildred Momanyi na bwatamange Obochori bwo mwakoyo nigo bwabereirange abo ase abana siasa bagenderete kweroberia korigia chikura eliokoba ababui ase ebirogo ao imeye bunge ya Kitutu Chache North oyo korigia ekerogo kyobo bunge korwa ase kiama kya UDA Jafet Mokaya nagendereria eganga yaye na kugania chikure cho molembe koba ase agikiria egekole kyobo sagani kiaba ase ensemeyo endo kende ndadaga tebya abantu ba minto tiga tokole siasa yo molembe ntorwani onde ntoramonde egendo keria korekanete moina ali Kenyoro twatebire kerine gente kebe tiga tokole siasa ya maana tiga kiro monta chega iga ao ni chinyanya chiaye bali babwate chinyanya chinto bubuna inche tiga abantu bagore bali babwate chimbese tiga na barabuchira toba bali babwate chingundo ngakitokora intubune party ya UDA
we advocate for free, fair, credible nomination. Mongi wete, etotagete liriaba na ichi bagochi wake kura. Ekurero rekanenga kinga yage ndagochi tochoro montaba na ichi batagete. Nigo boigo airari bagerio ryo gochago ikerania amagenderero ase ebunge yo niganga ya yenene na ase ara ikerania okoena nwagwechi basali ase aborokiwa. Ngo sababa gitutu baito injebuno omwana ino na abatebiri. Egentege tangani ngocha gosirise ita. Negento kekoro kuobo nyomba. Obo nyomba buagerire tuatigaire magegenga kientambe sana. Inche buno mwana inokoro kujafet mukanya kundi. Ekina kiegento ngocha gosiri mbakolerega asya bangana na abatebiri. Gwe ikamba chierero che chituki chiarire korumotwe. Chipara cheito gwe ikanchirosi. Basari yeito gwe ikange nane esenchera yekene nencherendonge. Apa menyi benseme yo na barubunigo baganya omolembe kwene kigwa chinga kiechiche chikura. Gotware ko basaba igari itangani. Chikura chire motu achibe chiomolembe obo itongo nobo sasoku. Onde taruto onde igena. Onde taramo onde. Onye ko bwate chibukato chiaona inde no manyete ngwansa chire. Oneri abantu batebibu na chigwansa. Gingo ripotelia egeta seni Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Mbia mano mulikito Mildred Momanyi omuseneta we county ya Kisii Samongeri ujoba igogo cha kuligekero kyo governor county ya Kisii asikia magia Democratic Action Party of Kenya litkuligoro na kirete kia mekyo anyara kobaga kunganya bwango iga ase agia kirete koko chinsemo cha Nyanturago ime yanyalibali masaba gati ya baraibakiranete ase umunyegojo no waziri wobolendi Eugene Wamalwa amano muraiwe kia mekyo wafula wa munyinyi mulikito Ndemo Steven na igetase chinsemecho na gotorosolero roboti rukubwatia. Siasa nigo yabeta insa segeti kemesangirikano kia Nyanturago abua segati ya baraibaikira nako moko boko mo Senator Samongeri kuligyo gavana ime Kisii no mwaziri woborendi Eugene Wamalwa omwera yo DAP Kenya wafula wa munyinyi omojumbe olugari Ayub Savula gati ya banda bange. Nimejiunga na chama cha DAP. Alama ya DAP ni chui. Leo tuko hapa sababu profesa ametualika nyumbani. Sisi ni watu tunaamini kwa amani, tunaamini kwa kutafuta kura kwa njia ambayo ni ya upole sana. Mimi nitashinda kule Kakamega County kama gavana, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kama gavana kupropose Bwana Samongeri awe chairman wa Council of Governors Kenya hii. Samongeri ningagenete buno bumanya bwate gwetire myaka ya yemenge ime ya siasa nebiroga atwalire binyare gosukimotwega ngayo korae county ya Kisii buno mugavana okabere gwetire kiama kia DAP. Mukiona huu professor with all he has done for the government of Kenya anaweza shindwa na kaunti moja ya Kisii? Na sisi tuliyopatiana masharti yote tumesema tu candidate wetu kama Samongeri afike kwa debe. Hakuna mambo ya joint nomination. Ekiama kia DAP ngatie byame bitangani ko boko mobwa Azimio abwase bamwakire ko Raila Amolo Odinga wachiko bomurayo gatano bwense ya Kenya. Na kuomba Bwana Kalonzo Musyoka weka chini masharti yote, support Raila awe president, serikali ni kubwa, utapata kitu. Kuachana na masharti. Sisi DAP hatujapatiana masharti yote. Tumesema tu watu wote wafike kwa debe. Na sisi tuliamua kama chama tunaunga mkono Raila
Amolo Odinga kama president wa Kenya wa 5. Biamono omorikito Stephen Ndemo oyo kabeiro mogachibwe kiama kia UDA oyo kabeiro boigo mobunge o South Mugirango Magara goso Mingo Magara nikobono litkuligoro anyarete ko bakago so ase kiama gia Jubilee bene abwasa gucha kuriya ekerugo kyobo governor county ya Kisii nikoboigo aliganeti weno morikibwe kiama kyo Jeremiah Kioni ase chobisi chinene chikiama gia Jubilee. So before he says something, I want kuwapalisha kofia kama ishara ya kusema ya kwamba wao ni wana Jubilee, watakuwa wakifanyia Jubilee campaigns kule. Tuko na viongozi tofauti hapa, tuko na wakuu wa makanisa, we have the pastors. Huyu ndugu hata amepata nafasi ya kuongoza maombi katika sherehe nyingine ya rais mwenyewe. And we have individuals who are respected in their own right from the county. So as an indication of clarity of mind as to what they have decided to do, I want to take this opportunity nimweke Mheshimiwa Mingo Magara hii kofia, na tukifanya hivyo ni kusema ya kwamba ako tayari pamoja nasi. Kama ni kiti fulani anataka kuwania, atawania akiwa katika chama cha Jubilee. Kama ni mamlaka yoyote ambayo atapata kwa serikali, itakuwa inapitia serikali ya Jubilee, na hayo mambo yote itafuata. Nataka kushukuru mheshimiwa for making this decision, na tunataka kusema karibu sana katika Jubilee. Mawaziri bobolindi waime Dr. Fred Matiang'i ritkuligora na umiranite na babwatani banda banene kurwase serikali abo ase atebeta mangana mange iguru yemerubiri bagendrete kubeka bune serikali na kwenekia buna ense ya Kenya nkwenyorere asasagaya bosibo bochori obonene niga umiranite amona babwatani bande no nyankurwa chinse chesiko abo asatebete merubiri menge serikali agendrete kubeka asense moyobolendi. Gone through serious challenges in the past on COVID-19. Some of the vaccines we are administering in the country have been contributed by our development partners who are here. We've worked with some of them on, quite a wide range of development projects and activities. All the development partners who are here are engaged with the Kenya government on various development activities. We met to compare notes on how we are doing and how these activities are going. They range from the state of the economy and the work we are doing together. That's why my brother and my colleague, our cabinet secretary for the National Treasury, was here, to how we are preparing on our part as the executive branch for the general elections, and also how we are responding to drought and the challenges of the drought in the country. As it were, we've discussed extensively on how we are going to deal with the issue of refugees in parts of our country, and we are going to work together with our development partners on. Chinga kiechecho nigo Matiang'i anyartkobaga kwenekeria ba Kenya buna serikali ense ya Kenya nigo yerubiretie asobochoryo bonene boribosio na sense mayobolendi nigo abanyanyimbo ao korwase byombe ao imense ya Kenya banyarko bakonyora maigerio igorunga na kibago cyo kubiko bulendi asobochoryo bonene boribosio. Interest our foreign investment in our country are all testament to our president's focus on ensuring that Kenya remains at the forefront of economic and global development activity, not just in this region, but across the continent, and that is bearing fruit. And our meeting is held in the context of fostering those relations and ensuring that we work very closely with our development partners. And when there are issues to be discussed or issues to be raised, including on how we are preparing ourselves for the general elections, we are able to be forthcoming and forthright with our partners and respond to them effectively as we have done this morning. We can't thank them enough. We continue to work with them. We will be responsive to them. I have made that assurance on behalf of the executive branch of government. We will be very responsive to our development partners, and we will continue to work with them
as we move forward. On behalf of the whole development partner community, which comprises the diplomatic community as well as the United Nations system, we want to thank government very much for the opportunity to come together in these gatherings. Once the COVID situation eased up last month, government began hosting these meetings in person, which of course is a great tribute to the progress Kenya has made on the epidemic. And we are very grateful to be able to come together like this because it enables the entire partnership group to make sure that our support to Kenya. No mwonchoreria Jimmy Wanjigi ritkoirie igoro na nyartko bakago choro gocheko bomurai no lio gocheko irurukia ebandera yekiama kia Safina asokoligia kiroge kenene ky'oburai bwense asenseito ya Kenya abarai korogusi boigomba ikiranete asomoyogoyo bali bakoligie birugo au wetera sekiame kyogia Safina mokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto nere na ikiranete asomoyogoyo okoregete asamagacho Bomas of Kenya imeyo mocho Nairobi abwasa tebete bono chinga kicha ikire bagendrete kubwatirana nebya mabinde bali babwate agenda amo nebirenga ebiya asaba Kenya eli bachikubwatirana na korosi ya serikali chinga kecho Ruto nigo abuletie bali bakwamirania monere okorosi ya sechomolembe asengencha ba Kenya nigo babwate obungaini boisaine asogo chorumurai oliora chikubakonya asobugema bwabo. That Safina, having made huge contribution to the democratic space in our country, you have presented a candidate that believes in democracy. I take the opportunity this afternoon to congratulate Safina as a party because you leave a trail of democratic gains in our country. Our democratic space would not be what it is were it not for men and women who belong to this party who purposefully made huge sacrifices so that Kenya can be truly democratic. Mwancho muligereria nara yua sevono kolende tomo chakova imea Ndizi TV chikoraka chinsa isano na ibere ucheko ya nyora ayomona yanda manga senchira yubo ikira nukolende ngwakangambi ya mono kwa irire chinga kichia unebiro kuligereria maya korwa semesa Ensakia keronko irana nguchande kuirana no mogeni bweli tskolia lero nigonko manyigwa buna oikire ase studio ekaroto gochikuligereria igoro yobo chenu waitoli tskolia Jumanne tukwanera mange igoro yoboro wa TB tuberculosis wose egekuba wose kifua kiku ayonsi ngochitolekova tukumira na nere no munyagitari itotenere mangana yegekuba ase county ito ya Kisii nigakoro kwa Masi Dr. Masi igono are ase studio ngochitolekomira na nere tosanga mange igoro yoboro irobo igoto baisa gosuka ase chinsecho nje nigonkoro kwa Sara Nyarange Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurentera Chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turene kirenga Ekio korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi
asubugima bw'omuntu n'amange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigi atanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani wiya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye era mutundika kuri chombere yategere nae goru wali ente bana ndwari tuli kwemanya eri bana na nkugena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke 15 chia mogaso Obo chenu ni goboro wenge nchomono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito inarito kiri tokende tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndikakitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo yachakiri ensemeya yokobwenia na kulinda obuchenu bw'abana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakurigeria obuchenu bw'abana n'ugukina kwabo bono guchakira chitariki 21 goika chitariki 22 omutienyoyo nigo bubwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia goika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe goika emyaka 12 na bubararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusugwite byanda ugukina kw'abana na bwigo kurigeria nutrition gusindagireria bakuria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eyemo marakabire inyeyemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibire isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibire isano kianda marakabire ibire. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Hearing. Bono esengincho konye barore muna na ethere kobera children's home. My guardian akandusiali children's home aka nebinto byane byonsi akandetanka. E family nimbwate ya abana babere kinyaruka. Lakini kinyaruke chirende bono chia ikirase chia ntire nchibyeka omuntu nayiga kwete 2006 bono ena barangereti abana banka batebi bono enche ninche mamu mino nande tato mino omwaka bw'ekiri 2022 n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the Kiamagiachi. Gotwara chikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa swa nominations. Bono umurubiri ubweke umbu nigo gucyo kori bagariya lyokuboria
kurigereria na kunengia alibagukwana chinsemo au asebagweta ekero umugaba nalitayire okorere gasi yaye engia gusenya. And you see what you do, no wataibia abantu what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi setonenu cha butuko asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeryo byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkorwo gusi na Kenya ngima ena hotelika ekero musani abrani kanyo kwa ekero umuntu akugata abageni bwoye agwataye ng'ancho bimbwata abageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwejirani yao ominyoke gwechi obubona tiritariki omurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyi kirenga omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubuncho lya bwaho ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi